Zadanie 18. Długości boków czworokąta opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych, tak jak pokazano na rysunku. No tutaj widzimy, mamy różne wyrażenia. No i teraz polecenie. Uzasadnij, że jeśli obwód tego czworokąta jest równy 100 cm, to jest on rombem. Zapisz obliczenia. Czyli tak, wiemy, że obwód ma być równy 100 cm. Czyli licząc obwód, dodajemy do siebie długości wszystkich boków. Czyli to teraz możemy zrobić, czyli tak, pierwszy bok to będzie x plus 5, dodajemy bok kolejny, czyli 2x odjąć 15, następny to będzie 1/2x dodać 15, no i jeszcze bok ostatni, czyli 3/2x odjąć 5. No i obwód jest równy 100 cm. No czyli teraz tak, patrzymy, czy możemy coś zredukować. No minus 15 plus 15 to będzie 0. X dodać 2x to będzie 3x. 3x plus 3/2, czyli to będzie 4,5x. Może to sobie jeszcze zapiszmy w ten sposób, że x zostawimy po lewej stronie, plus 2x plus 1/2x i plus 3/2x. A liczby przeniesiemy na stronę prawą, ale widzimy, że tutaj mamy tak, 5 odjąć 5 to będzie 0, czyli w sumie po stronie prawej nam zostanie tylko 100. No i teraz to możemy sobie dodać, czyli 1/2 plus 3/2 to 4/2, czyli 2, 2 plus 2 to 4, 4 plus 1 to 5, czyli mamy 5x równa się 100. No i obie strony dzielimy przez 5, czyli x jest równy 20. No to mamy wyznaczonego x-a. No i teraz możemy sobie podstawić pod x-y tutaj w naszych wyrażeniach algebraicznych. Tutaj mamy x plus 5, czyli to będzie równe 20 dodać 5, czyli 25, czyli ten bok ma długość 25 cm. Teraz tu mamy 3/2x, czyli 3/2 razy 20, to 20 zapiszę jako 20 pierwszych, no i jeszcze odjąć 5. Skrócimy sobie przez 2, czyli mamy tak 3 razy 10, 30, 30 pierwszych to po prostu 30, jeszcze odjąć 5 i tu też otrzymamy 25. Bok kolejny, mamy 1/2 razy x, czyli razy 20 pierwszych, no i dodać 15, znowu skracamy, czyli mamy 10 pierwszych, czyli 10, dodać 15, a więc 25, czyli tu sobie zapiszemy. No i bok ostatni, mamy 2 razy x, czyli 2 razy 20, odjąć 15, czyli 40, odjąć 15, to też 25. Czyli zwróćmy uwagę, że otrzymaliśmy czworokąt o bokach tej samej długości. No i skoro każdy bok tego czworokąta ma taką samą długość, to oznacza, że jest on rombem.